Biyamona sana. Ilitene Evans Nyatigo Nyanja, head chatonga umunuri. Ntagetego teba biyamona sana to the county government. Iye kurawa na oyo minto musike Amos Nyarebo ase ogotokonya egesime kia mache yagatochandira matuka mange. So on behalf of the board of management, abayibori amone community eyatonga umunuri yaga material abongo akambu yamono ekiagera amacha aya atochandire enga kientambe amacha abeiro omochando oro monene asiskurweye lakini lero igondo no mogoko monene na inengwa akambu yamono te county government asogo tokonye gesimeke igotobwata amacha amange gaiga tokonywa twesibya twarugera abana basibirikianga atokonyire asenchara yo gukumi bone gento gagitigarete na abana baitu basome ekiagera amacha agatsume twatumya kinsa kinge kugenda roche kuchikoria na roche igede tambe sana ukimate gaiga lakini lero tore no mogoko na ndi togogete kigima igo asobwenge encho omonyene yongo tebana mbuyamono na ndi mbuyamono sana to county government of Nyamira ora mwenga seitere tongo monuri ngwa kambia mono asega bana gotoa mache twakarusiria mache roche monsole Nyaribo nero toya mache bono tokumwakira mbia mono esengenje tugachire roche ari sana ni skuru yaitere tongwa era magena igoro lakini abana mbia bagokora twabere tugochandika twenda roche twachikobucha chisegi chiarwana tokobeka chiraini kero tubwate chibesa twaibunda ya toletera mache ekora bana mache achire mpaka gesieri tokorusi buyu nyomba gatwabucha mache toirana nturi gustureni nonye na segite iyo na bana betongo monuri mbia bakonyora mache tiate nyokae tonkwana gwetera sa mache twanya sekenyoro kia material twema boarding school seyo murai Nyaribo mu bagabana tubwate otemire igenda korekia abanta otawe kenyoro gweta atubikira mache na tutanyore egera tokoye esukuru ero na mbe yemo na tubete na nyicha abana bano bagosoma esukuru ni ngogete nero none njira bari bakwira abana igerengia abakori gasiboka baroro ebajita abana igobone ngende kerene Nyaribo enda gotomento mukia na abana roje ngo baletera none ndagera ngo korosero bakero ngori banyorora abana babake be nasari igo Nyaribo na bona ndera none yango toka na watu wangu morora usumutu amarieta na Aroni Osoro Nyabiba igoro ya macha ye project ya macha ya otogwaka ngambia mono sana asengencho akonyira abana baito konyeri bagabaja ndegete bakogenda rocha aria na teririchi ka abana be school kuna gosoka isiko egekogera abana bandi kwanyoranga sometime yachire yatokeire problem mwana gosita taira ntugoche school so ntuna buyara pia so koleta macha ye project ara sabu school and after also even the community work area na barabu banyore buna bono ntubeke iraria gichate on everything aba ko ba maintained well then irende community na barabu banyora surrounding limbia mono asengencho ya macha chiraiga school yaito amana chinga kichinyinga abana nigo bachandegete bari kogenda roche baigore rubagenda roche abande batiga chisabuni nchera lakini bona kara macha yachete etwago getege ko abana baitu nabo bari maiga bagwisiberi maiga negento nare goteba omo kubo ito yore Nyaribo atokonya na intu amacha agenda asebinyoro na intu tonyora amache tokonywa egeko era tokogenda atambe igorende amache akonyire skuru yaito yanyoriro marembe kuru ekenyoro kia Bunyaiguba nde no mogoko sana na ikire nkorera amache abana baita bachukuru bane no bagosoma ama mbia mono asomo gabana itu Nyaribo asogotokonya amache ige na te that on behalf of the parents, on behalf of the board of management, on behalf of the community na te birembo yamono to our excellency Amos Nyaribo aso kwakishane ebohorie yabeire na inda macha atokira mange mono gaiga ase amagena igoro eskure kutongo mono Adventist primary and junior school boarding school bachande kire baka bande bari gusirira chinchira batari goika skuru lakini rende mbia mono gwatokonyira amache abana banyorira amache rero mbari gutara tambe kenyoro kiane nabo kiamburiga ningogete sana ase skuru ya tungo monuri kero ya chitega igatwa gogete kiaira twarenga bataka mono surrounding iga yaretira abana ma baruru botakaime
igotogogete na amache imbuya mono ase ogotoretera egento nare gokwana ekenene nkeringa egento gionkoba kiaretu gaiga ekiaigwa bono totaete tomanye ng'a omonto oyo ire egento gienkoba iga ire enkoba egende bwoye omwalimu tokomwakera mbuya mono mwalimu nyatigo mbuya mono naende mbuya mono gekoera nero otoire amache amache aya nachete eraundi gete naende agaika agasira kero omwalimu arenga oyo orenga orora achete akaba gagosira naretete amache lakini agaika agasira naende bono omwalimu otoreteire amache bono ekaunti ya Nyamira nkonyakera mbuya mono gekora nero ya turwanirire mpaka twanyorire amache aya mugamana nkomwakera mbuya mono gekoira obogima mboenderete kwororoba na abana baitu batonga omonuri banyorire amache bono chisembi chionsi chiororobire amache ari gara mange community kunya amache sikoga iga abantu abakubuja sika naende kwene ndine moina ari nyombe ndase bakuchibabukira iga bona amache ni gara manga iga agotokonya sana ekine gatokode gento kyokumya kenene naende gente kene tosigwa kambuya mono kira ntumaiti wi ntoji kunya gwa kambuya mono isaine ikiagara amache abero mochando emyaka ase emyaka bona abana baitegente batigaje kono gasoe birasime basibi birasi byabo baikaranse birogo abantu basome babasomi nandi twa egere torosi future